Diego Maradona. Ah, ah. Where were you last night? Babe, what's up? How are you? Don't what's up me. Where were you last night? I heard you were with some girls. Where was I last night? Yes. Who is the information minister that is giving you gist that you are saying, "Where was I last night"? Where were you last night? You are saying, "Where was I last night?" You broke my laptop this night. Oh, God, where were you? Leave all those ones. Where were you last night? That's what I want to know. I was with IY. We were playing FIFA yesterday. Oh yeah, call IY. Which one is call IY? What? Call IY. Call IY. No need for stress. Call IY. When do we start all this one that you say I should be? Call IY now. Say you were with him last night. Call him. No wahala. Eh. No problem. Yes, call him. I should be calling. You are not monitoring my movement. Call IY, Oga. Call him. Weary. Hello, bro. Put it on speaker. Which one is put it on? Put it on speaker, Oga. Hello, IY, how far? Omo, yes. Abeg, I wan tanana you something. IY, you dey hear me? Yeah. No, I say I wan tanana you something. You dey hear me? Sorry, my AirPod, my speaker these days. I just gas connect my AirPod. Abeg, yesterday, where we be dey? Yesterday we dey my side. Now we dey play FIFA. Why even dey beat you anyhow for FIFA? 10 games, you no fit win one. Rubbish. Can you see? Can you see it? Ah, but wait, oh, which one be I no win? I no win five games. I win five games now. Ah. Wait, wait, wait. After people finish playing FIFA, where did you go to? Which one is where did we go to? Ah, did you play FIFA all night? Where did people go to after playing FIFA now? That's what I want to know. No wahala. IY, you dey hear me? Abeg, after we play FIFA finish, where we disembark go? Abeg. Bro, hello? Hello? Hello, bro. Hello? Yeah, make I call you back. My popsy dey call. I'll call you back. Hello? I put the thing on hold. I'm coming. Maybe it's network. Calm down now. Maybe it's network. I don't, ah. Hello, bro. Hello, how far? Yeah, all these old people, I don't know. Popsy say make I come carry am go airport. Man just dey stress me, man. Oh. Yeah, wetin you talk? I say after we play FIFA finish, where we disembark go? You sef, wetin dey worry you? You don dey forget yourself for young age like this? Wetin dey do your memory? When we finish yesterday, we go shoot skits now. God bless you. Wetin dey happen? What I tell you that I was with IY. Which one is, thank you, jare. Thank you. God bless you. Okay. All right, G. You went to shoot skits? Yes. I will catch you. Which one be I will catch you? Catch me for what? Which kind wahala be this?